ke na le setho sa DC se neng se le committee ya ho boptwa ha leano la DC la puso, mme jwale a theohela committee ya DC hape ya gago ya molao ya mohoo wa boiketlo ba dipolotiki. Ka jeno ke bua le yena a se a le komitjaneng e seng ile batho ba fokolang jwale ya batho ba manollang mohoo wa DC. Ka thuteho ke monna ya entseng dithuto tsa moruo empa ha ebile ke mohwedi. Lelele Mzia Khotso mpele. Ke rata mabitso ha mabitso ko wena. Mabitso a ke Letsatsi Sephepha ntate. Ke setho sa lekgotla la DC so nthalositse hantle ntate. Ha ke re kene tabeng, mme re tabeng ya hore ntate a ntse a potoloha le ribe mona, mme ka jeno o kolonyama. O go monke ditabeng tsa mona mo re seng re fitile teng. O utlwile eka o re eng papisong le seo le sengotseng ka mola ka mohong ha se a thatoloha jwale a bua le setjhaba. Nthatsa o kwang o ka re o lakatsa hore o hlodiwe o ditoboketse. Ntlha e matla ntate ha ga dintlha tsa di buileng ke ena hore ya mesebetsi e metjha e lokelang hore e kene ka hare ho naha ya Lesotho. E le mesebetsi ya ka mane ka difemeng, e le difeme tsa temo, e le difeme tsena tsa lesela. Fela haholo o bua ka tsena tsa tlhahiso, moo jwale Mosotho a ka tsebang hore a be le monyetla wa hore masimong mane re be le mokgwa wa hore dintho tseo re di hlahisang le dijothollo di be di bone hore na di tla kena ka hare ho mmaraka. Difemeng tsena tse ntjha ka ba ka hopola ntate, ke nna e ka re o batla o sia e nna e qalang ho utlwa ya morafo wa metsi. Ntate ke ne hlile ke sa ese empa ka nnete tlile o e kenyeleditse ntlha ena ya morafo wa metsi e leng taba eo e sa kang ya bueha ka nako e telele. Basotho ba ka ba tseba fela hore ba tla paka metsi ka ga dibotlolo a tsamaye ba yo a rekisa, empa lekgetlong lena DC jwale tlo tla ka lewa le letjha la hore re tle re kene ka hare ho taba ena ya metsi ka tsela ya morafo, moo jwale re reng re tla hleretse sedibelo kapo letsha le leholohadi la tsela ya tshebetso moo re reng re tle re pake metsi ya rona re a romelle ho dinaha tsa lefatshe. O itse America e sentse ya lebeletse. Ho jwalo ntate ba re emetse re le ba lekgotla la DC ya reng ka puso hore re qete ditaba tsa rona hobane re ntse re na le qholotso ya hore bo ramatsete bana ba re ba se ba re tseba. Ke rata hore o ke o bue ka tabena ya hore ha bua ka moruo wa Lesotho o bua ka dikarolo tse pedi tsa ona. O bua ka moruo wa o hlahiswang ke tsena tse fatshe tse ka tlasa lefatshe tse metsing, empa ho boetse hona le moruo ona o batho, mme ke utlwa le yona a e bua ha monatjana tabena ka hare ho moruo wa rona. Taba eo ntate a ntseng a e otlolla ke hore o keke wa tseba ho bua ka moruo o sa bua ka motho ka boyena, hobane jwale o tla tlameha o qale ka motho hore o mo ntlafatse a tla tsebe ho tla ntlafatsa leano la hao la bophethahatsi hodima merero eo o e hopotseng hore o e etse. E nngwe ya dintho tsa buileng ka tsona tseo e leng qholotso ke hore bo ramatsete ba eme pela madiboho ntate hore ba kene ba tlo qala mesebetsi e metjha. Qholotso eo ba e emetseng fela hore re fete ho yona ke hore ba re re sitwa ho ya re lo tsetela ditjhelete tsa rona hobane re a le tseba hore le batho ba dintwana ka morao ho dikgetho, e leng hore re na le tshepo ya hore DC ha e kgutla e se le pusong jwale ho tla nolofalletsa bo ramatsete bana hobane re se re tlile re ba file buka ya rona ya leano, e leng hore re ba nunusitse leano la rona lena leo mohuo ona o ntseng o bua mona o kollang ho lona, mme jwale leano ke go le tla thetsa dintlha tse batsi hore na ke ntlha e feng ditabeng tse ba amang. Fela re lekile ho ba nolofalletsa hore ba tle ba kene hantle ka hare ho utlwa hore ba ka tla tsetela Lesotho. Taba e tla thabisa Mosotho fela e ka nneng ya batla hore o go e hlalose hore na e hlile e tla sebetsahala jwang ke ya hore batho bana ba hore ba eme ka di-portfolio tsa ditjhelete madibohong ba emetse ho kena ka Lesotho ba tsetela. Tate Mokgotsi hore o batla hore batho bana ha ba fihla ka mo ba fihle ba bape le Basotho gore lentswe le ha e ke ba o re batla ba fihle ba bape le Basotho
dikgwebong, difemeng, merafong, temong, hohle moo tlabeng ho sebetswa tjhelete teng. Taba bonolo ha kae taba? Tabena e tlo ba bonolo hobane e neng e le taba e matla, e ne le taba ya tokiso ya molao o dumellang Basotho hore ba fuwe monyetla wa hore bo ramatsete ha ba kena ba bapele bona. Mme tabeng eno re se re tlile re e sebeditse ka lekaleng lane la trade, moo jwale re fang bona Basotho bona bana monyetla wa hore ka boipopo ba bona, ka bommong ba bona, ba be le monyetla wa hore jwale ramatsete eno ha tla e ska ba ka hlola re fetoha matsoho a bona. Re tle re fetohe batho ba ka bang boemong ba ho etsa diqeto tsamaisong ya kgwebo ena. Ebe ntho eno e tlo tla e thusa hore bana ba nang le dihlotshwana tsa bona, hobane mesebetsing ena e sentse e le teng e ikemetseng, ho tla bo ho ena le mekgatlo. Hona mono ntate ke utlwile hore o ka nepahala hore di-factoring batho ba re ke re dituno hore difemeng le mesebetsing ena kaofela mekgatlo ya basebetsi e itlhophe hantle, e tukisetse ho sebetsa le lekgotla la DC e le hore e tle e tsebe hore lebitsong la basebetsi e ba fumanele diabo ka hara difeme, merafo le mesebetsi e tlang ho thewa e meholo, e se ke ba basebetsi fela le bona e be hana thuteng le bona e ga be banka karolo e ga o arolelana chai le bona ba tsebe ho hlahella mono o intlile wa tabena ehlile o e hlalosa ka mantswe a makgutshwanyane fela hore re tla bapisa bo ramatsete le Mosotho ha ke ge be re tlotla re popa bona Basotho bona bano ba sentse bana le sebopeho ka popeho ya bona ka mekgatlo ya bona, mme mekgatlo e re hlomphang ruri bane ba se ba bokeleditse wa rona e le ko hore leano lena ba le utlwisise ka mogo ona wa rona hore na re reng a re le ipupile ka lebitso la lona tlo honka sona sebopeho seo sa lona le sentse le na le diabo tse le dintshang rekang diabo mona tse tla etsetsa go kgwebo ena ha ntse e tswela pele e ntse sebetswa ke bona ditho tsona tsena jwale ba tle ba tsebe gore ba nke le bona ba tsebe gore ba gole tafoleng e kgolo ntate le tseno di fihla o itse basebetsi bana ba seng ba ntse ba le teng ba lokela hore ba sireletswe ka melao bakeng sa bophelo le di-insurance le di-pension a bo ethetsa thizi ho jwalo ntate taba e kgolo eo e buang ke mohoo wa rona ke hore mosebetsi enwa o bonahetse ka nako e telele haholo re ke re bue ka wa mme enwa o tla difemeng ba mosadi enwa o tla difemeng o sitwa hore a atolose lelapa ko go tla difemeng ka ke bokgoba ba hore bana ba seke ba e ba teng ye nngwe ya dintho tse mo sitisang ke hore nako ya hae ha ithwetse matsatsi a hae a go kena tlung ha a fumane monyetla wa hore a be le dikgwedi tse tharo tsena tse bitswang tsa phomolo a ilo anyesa lesea la hae. Mme o itse mesebetsi e meng ya difana taba tseno dimpa di faretse ha di fihla ho ba lebedi le ho ba difeme ruri ke kgethollo e tshwanela hore e fele e lokela e fele ntate hobane ha ba le jwalo kaofela ba sebetsa tlasa molao o bitswang labour code. Molao ono o tinkelleditse tsona ditaba tseno tsa bo maternity leave jwalo mme jwale rona re ha re qala re kena tshebetsong ka taba ena ke tsa tse ding tseo re tlo tla re di kenya le ho kenya dingaka ka hare ho difeme ka mang sireletsong yona ena ya matsete moruo kgwebo ya Lesotho o buile ka ntlafatso ya sepolesa le mahokela o buile ka taba ena ya mahokela hore o tla ntlafatsa mahokela e leng bona batho ba bonahetse go ba tlokotsing ya ho hlaselwa ke bona batho bana bao ba emang kgatlano le go moruo o hole ka ho utswa ditjhelete tsa bahwebi. Jwale o tla ntlafatsa mahokela ka hore a ekwetliso jwale ba hlomellwe ka dibetsa tse dithunya e leng hore taba ena tla etsetsa go boiponeso jwale bo be bobebe ba tseba hore re sa le banna ba koto fela motseng mono le molao ya ba hore kwetliso ya sepolesa e lokela ho ntlafatswa tsela ya ho phahamiswa ha mapolesa mosebetsing e ske ya ba ena e kang ke ya suwesuweso ho se be le polesa le tla sebetsa lebeletswe sepoleseng le ntse le le boemong ba PC hantle e file ka re go mohoo wa rona re beile hore re tla fa le polesa monyetla hore ha fihla dilemong tse 15 tsa tshebetso molao o mo dumella hore ka ntle ho rata ha monga hae a nyolwele boemong bo ka hodimonyana
ka ntle ho rata ha monga hae le hore taba eno re ngotse ka hare ho mohuo wa rona ke sona Hobane potso ke hore na haeba motho enwa o hlolwa ke mosebetsi o mo boloketse mosebetsi ke go ka moleleka ke hona mo taba e leng hona teng ha o ntse o mo bolokile dilemo di ba 25 fela o sa mo phahamisi le taba ke efe taba eno e tlisa ho hloka botsitso ba ditshebeletso tse lebeletsweng ke setjhaba ho sepolesa ha re ke re qetele ntate ka tsela e kgolo ke a bona ke eno wa fihla jwana ntate. ha ke re qetele ka tsela e kgolo ya itseng o lakatsa hore ho be le motjhophoro o kopanyang Lesotho le lewatle e ntse le taba e ya kgodiswa moruo le ho thewa hao gona taba eo re e sheba mono re le badisi ntlheng eno ke gore na menyetla ya bophelo ya setjhaba se tla ba le yona le naha ka bo yona e tlo ba efe hobane hang ha re qala re se re ba le tsela eo e kenyelletsang hore lewatle jwale le be dipakeng tsa Lesotho kore re be le tsela e dipakeng tsa Lesotho le lewatle e laolwang ke rona re tlo ba le monyetla hore re be le mekgwa ya kgwebo e bulehileng e ka tsebang hore Basotho ba una molemo mme naha e iketsetse ditjhelete mekgahlelong e mengata ya yona jwale e kenyeletsa le taba tsane tsa mabala a difofane a mahoo e kenyeletsa le taba tsane tsa mabala a difofane a maholo re le mane Moshwashwane International Airport boema mafofane re ilo haha setsi seno re lo haha Lesotho Diamond Center setsi se tlabe se re thusa hore mohwebi yana wa diamond ha qeta ho fumana diamond tsa hae sebakeng sena a keta ho thola a sa bila kena sefofaneng a tsamaya le ho haha tsona boema mafofane bo bonyenyane mane diterekeng ana tla go kgutlela ka sebokeng ka tla boela re bua gape ha seboka se fela re a leboha mfundane